Malawi Today. Kukulandirani kwina kulikonse kumene muli pa Malawi lero. Posachedwapa tikupasirani nkhani imene yangochitika kumene makamaka mu nkhani za ndale zochitika kwathu ku Malawi kuno. Monga mukuziwa kuti Vice President Honorable Dr. Michael Usi kalekale anali ndi philosophy imene amayitchula kuti odya zake alibe mlandu. Inayamba ngati an idea, ngati philosophy, koma padakali pano zikuoneka ngati kuti nkhani ikufuna kusintha. Zadziwika kunena kuti odya zake alibe mlandu sopano sikhalanso philosophy ayi, koma ikuoneka ngati kuti ikubwera kuzakhala ngati chipani. Lero mu nthawi ya kum'mawa wako zapezeka kunena kuti anthu ena atapita ku kampani ina yomba nsalu, kumeneku apeza nsalu yatsopano ya odya zake alibe mlandu ya Michael Usi. Anthu anali odabwa kwambiri ndi kuzizimuka kuti zikukhala bwanji popeza nsalu ya odya zake alibe mlandu anthu akuyidziwa kale, koma nsalu imene ayipeza kumeneku ndi yosiyana ndi imene anthu ankayidziwa kalekale. Nde tingofuna tikuonetseni kuti poyambirira nsalu ya odya zake alibe mlandu inkaoneka bwanji ndipo nanga pano ikuoneka motani. Poyambirira nsalu ya odya zake alibe mlandu inkaoneka chonji. Only weapon is the most high. Muganene ku police. Fredo kiss ndi wa peace. Young boss with a business. Sindi panga za uchisi. Muganene ku Japan. Ndipo pano ikuoneka chonji. Baka pepize pa FB. Two eyes but they can't see. Hango kupeteketani. Hango kupeperetani. I'm trying to receive my blessings. I'm binding your spirit of envy. Now I see why you hate me. It's all because God blessed me. Going through hell, devil knocking on my door. Close it in his face, I will never sell my soul. I was just saying. Mmene mwaonera nsaluzi zikuoneka kuti ndi zinthu ziwiri zosiyana. Poyambirira inkaoneka nsalu ya green, ndipo padakali pano ili ndi makaka ofira. Funso nkumati kodi kusintha kumeneku kobwera chifukwa chani, komanso kodi sizikhala zinthu zowasokoneza anthu osatira zipani zomwe zili ndi nsalu yongangati imeneyi. Mwachisanzo, nsalu ya chipani cha UTM imaoneka ngati iyi, ndipo monga mukuziwa kuti olemekezeka Vice President anali mmodzi mwa asogoleri a chipani cha UTM pambuyo pomwalira msogoleri wa chipani chimenechi. Ndipo makaka a nsalu ya chipani cha UTM monga tanena kale kuti ndi ofira. Nde potulusa nsalu ya odya zake alibe mlandu yokhalanso ndi makaka ofira, kodi zimenezi sizibweresa chisokonezo? Jesus Christ was arrested. Nelson Mandela, Martin Luther, Biko, Gordon Chira, Kamuzu Banda, Fredo. Amenewa ndi mafunso ena mwa mafunso amene wina aliyense atha kuzifunsa kuti kodi zimenezi sizingabwere ndi kachisokonezo kena kake. Koma izi zikuchitika mu nthawi imene olemekezeka Dr. Michael Usi ana wachosa mu chipani cha UTM, komanso iwo sadapikisane nawo pa mpando wa msogoleri wa chipani chimenechi cha UTM. Nde wina aliyense anali wodabwa atawaona kuti Michael Usi sakupikisana nawo, komanso ngakhale adachoka pa mpando wa usogoleri wa chipani cha UTM, koma ku misonkhano yawo anthu
osatira chipani cha UTM ankavalabe makaka a chipani cha UTM ndipo ndikumawayimbira nyimbo ngati iwowa adakalibe mtsogoleri wa chipani chimenechi. Zinthu zina zimene amaiko usi adawachosera mchipani ndi monga ngati zimenezi zomwe takambazi kuti anthu ena amapitirizabe kuvala makaka a UTM ku misonkhano ya boma. Nde zimenezi sitikuziwa kuti mwina zachitika mwadala kapena inalipo kale ganizo ngati limeneli kuti anthu azivalabe nsalu zooneka ngati zimenezi. Nde zimenezi tikhale tikuziona mapeto ake komanso tiziona kuti zithe bwanji ife kwathu nkungoyang'ana, ndipo ife tikudikira tsiku limene anthu tizawaone atachena nsalu zimenezi zakudya zake alibe mlandu, zimene ndi nsalu za mtundu wa makaka a Ofira. Nde kwa anthu amene mungotipeza kumene timakupemphani kuti muzikhala mukupanga subscribe channel chimenechi komanso kupanga follow ndi kupanga comment komanso like, osayiwala kupanga turn on notification bell kuti zambiri zimene timaponya malo ano zisamakuphonyeni. Ndipo kufikira nthawi ina tingoti mwakoma nonse zikomo. Ulibajani ochayaye kana mulandu weti odia zake kamadia zako ulibajani ochayaye kana mulandu weti